Mejuah-juah senina-senina Moria, terkhusus Moria Runggun GBKP Ketaren, sektor 1 seh calon sektor 30. Bujur sikataken man Tuhan, erkiteken i bas wari enda pe banci kita erbahan PA Moria i bas rumahta nari sekalak-sekalak. Ope denga sibenaken, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken gejap kami kekelengenNdu nandangi kami, Tuhan, maka i bas karaben wari enda pe banci ka kami erbahan PA Moria ras senina-senina kami, Moria Runggun GBKP Ketaren sektor 1 seh calon sektor 30, i bas rumah kami nari masing-masing, Tuhan. Ertoto kami man baNdu, Tuhan, aminna gia la banci kami pulung i bas kami er-PA Moria, maka tetap nge kami kerina banci ras-ras ersada sora, ersada ukur, lako muji gelarNdu si badia, ras mpelajari sada bagin i bas Pustaka Si BadiaNdu nari, i bas rumah kami nari masing-masing, i bas PA kami karaben wari enda, Tuhan. Mindo kami man baNdu, Bapa, gelah hadir Kam ku bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak, gelah kataNdu si kentisik nari idengkehken kami pe banci iangka kami, janah banci pe ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bagenda me pertoton kami enda iendesken kami man baNdu, Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina Moria si ikelengi Tuhan, radu ras perpulungen GBKP i ja pe kita ringan. Seh ka paksana kita erbahan PA bagi semalna silakoken i bas tep-tep mingguna. Bahan PA Morianta i bas paksa enda ibuat i bas Epesus 4 ayat 25 seh 32. Enda guna bahan 31 Mei seh 6 Juni 2020. Iogeken kami me Kata Dibata man banta kerina. Olanai erbual. Kerina arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sebab kerina kita ringring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa. Janah ola simpan rawandu seh ben wari. Ola bere kesempaten man si Iblis. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli, guna encariken keperlunna. Janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin. Tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna. Gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sebab Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinNa mulahi kam. Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh. Olanai kam siisak-isaken ntah sicikurak-cikuraken. Olanai sitik pe erelem-elem, tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam. Sialem-alemenlah, bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Seh i jenda pengogen bahan PA-nta. Senina-senina Moria si ikelengi Tuhan. Semal gundari enggo sibegi i bas berita-berita, TV, bage pe arah WA-WA grup, arah Facebook ras arah si debanna, kerna istilah new normal. Ras pemerintahta, presidenta pe enggo menganjurkan gelah masyarakat menerapkan hidup new normal. Kai e? Engkai maka presidenta, pemerintahenta berjuang menerapkan new normal i bas kegeluhen enda? Perpulungen si ikelengi Tuhan. New normal e, e me kap penerapan pola hidup yang baru guna keselamaten masyarakat, keselamatenta bersama. Virus corona si enggo piga-piga bulan enda, erbanca kita mbiar, erbanca aru ate, virus corona si enggo banci engkenai piga-piga temanta, deba enggo lit idilo Dibata arah erkiteken virus corona. Janah siakap marenda sebulan 2 bulan dung nge kari. Tapi menurut prediksi, maka ndekah erbulan-bulan. Banci seh ku tahunna pe. Virus enda banci la mulih i bas kutanta enda nari. E maka iterapken hidup new normal. Ngatakensa hidup berdampingan dengan virus corona. Lanai harus kita stay at home. Ngadi i rumah saja, sebab melala kal nge efekna adi tading i rumah saja ngenca. Bagi si nanami kita ras-ras, penurunan ekonomi, pendapatenta berkurang. La lit si ngatakenca surplus pendapatan selama virus corona. Semuanya berkurang. Perusahaan-perusahaan melala kal si tutup, ntah mengurangi jadwal kerja, mengurangi tenaga kerja, bahkan penurunan-penurunan income i bas si erdahin. Si erjuma pe sinuan-sinuanna labo membawa hasil yang baik. Kerina kita ngenanami secara ekonomi ada penurunan. Tingkat kejahatan semakin meningkat. Tupung kita iaturken stay at home ndai. Kesempaten erkiteken melala ingan-ingan si melungun man penjahat-penjahat guna ngelakoken aksi kejahaten. Secara ekonomi negara pe banci enda menurun. Jadi adi enda lalap kari iterapken, pasti terjadilah ekonomi yang tidak sehat di tengah-tengah negara bage. Bage pe bas tengah-tengah jabu. Jadi pemerintahenta enggo erban sada kesepakatan menerapkan hidup new normal. Gelah banci aktif kembali, si ku juma banci ku juma, si ku kantor banci ku kantor, si ku tiga banci ku tiga, ibadah banci berjalan baik, sekolah banci buka kembali. Tapi lit catatan, amin pe kegeluhen normal diaktifkan bagi semula, tapi lit harus si perlu siperdiateken guna banci kita hidup sehat dan selamat. Sebab virus corona tetap ada di samping kita, di sekeliling kita. Kita hidup bersama dengan corona. E maka pemerintah tetap menganjurkan kita guna mperdiateken protokol kesehatan. Lit idah kami telu hal si ikataken pemimpinta enda yang harus kita terapkan i bas hidup new normal e. Ras e me ikataken new normal. Si la semal silakoken enda enggo harus kita lakoken. Si pertama e me kap jaga jarak. Berarti guna kesehatan fisik kita. Guna fisik. Jaga jarak, cuci tangan rajin, tidak bersalaman ntah pe tidak bersentuhan dengan orang rame. Adi ndarat pakai masker, adi erban kegiatan di luar rumah pakai masker. Janah jaga kebersihan. Enda guna kesehatan fisik kita. E maka tole nari pola makan dan pola tidur. Makanan yang sehat, istirahat yang cukup. Jadi pemerintah menganjurkan tetap sehat. E maka guna ketahanan psikis, nina pemerintahenta enda man banta kerina berpikir positif. Tetap ngukurken hal-hal yang baik. Ras encakapken si mehuli, nuriken kata-kata si mehuli, mereken kata-kata motivasi si mehuli man teman-temanta. Hindari yang negatif-negatif, erbanca nambah beban. Cukuplah virus corona jadi perbebenta. Ulanai tambahi beban pikiran dengan memikirkan hal-hal negatif. Berarti secara psikis kita iajari untuk bisa membangun orang lain melalui pikiran-pikiran positif dan kata-kata yang positif. E maka secara spiritual, ibadah dengan rutin di tengah-tengah rumah tangga, ibadah meningkatkan persekutuan dalam rumah tangga, keakraban dan cinta kasih sayang bas jabu. Sebab tahan keluarga, ketahanan masyarakat bersumber dari ketahanan keluarga. Maka banci keluarga bertahan dengan tetap ibadah yang baik. Jadi si telu hal enda iterapken, em new normal. Mungkin sedekah enda lenga silakoken si bage rupana. Tapi bas new normal enda, yang tiga hal ini perlu diterapkan. Kesehatan fisik, psikis, ras spiritual. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kepeken adi sigargari Pustaka Si Badianta, bahan PA-nta wari enda menerapkan hidup new normal. Jadi langa pe igaungken new normal i tengah-tengah negara enda. Ndauh sope si e pe bas Alkitab enda enggo ituriken hidup new normal. Mari sinen, sicek. Enda Paulus ngerana man perpulungen Epesus, gelah kam tetap menerapkan geluh si mbaru i bas Kristus. Jadi Paulus nuriken new normal bas kegeluhen kalak Kristen. Sicek, kai saja kin new normal si ituriken Paulus man perpulungen Epesus ras man banta kerina Moria-Moria GBKP paksa enda? Si pertama, hidup new normal i bas Alkitab kerina nuriken si tuhu-tuhu. Adi nina ndai pemerintahenta berpikir positif ras ngerana memberikan dukungan semangat. Alkitab enggo ngerana, jangan berbohong. Ula erbual, turikenlah kata si tuhu. Hal-hal yang baik yang perlu diceritakan. Adi labo tehndu turi-turinna, lo padah turiken, bage kira-kira. Jadi, new normal bercerita dengan benar. Turiken fakta yang benar. Turiken, kerina arus nuriken si tuhu-tuhu, bapa, nande, anak, masyarakat, kerina berbicara dengan benar. New normal si peduaken, si ikataken Paulus, ada maaf, ada mengampuni. Luar biasa. Sebab i bas kita berusaha mengampuni dan mengampuni, ada kelegaan bas pusuhta. Sehat kita, adi kita berani mengampuni. Mau memaafkan, kita nge si sehat e. Jadi ula ukurken la kari alokenna, la men ukurenken uga responna, tapi kam berjuang dan mau memaafkan. Guna kesehatan fisikndu, kesehatan mentalndu. Adi sehat kam ras isi jabundu, ngasup ngalaken erbage-bage perbeben kegeluhen enda. E new normal. Hidup sehat dengan mau memaafkan. Berarti pikiran kita, kita tata dengan baik. Jangan menyimpan dendam. Ula timai wari seh ben kam enggo mau memaafkan. Si peteluken, new normal. Belasken kata-kata si erguna, ras maba kiniulin man si megikenca. Belasken kata-kata si erguna, la perlu gedang kata-kata e, tapi erguna. Banci arah WA kam ngerana, ntah ituliskenndu, iketikkenndu, arah Facebook, arah Twitter, Instagram ras si debanna. Kerina turiken kata-kata si erguna, yang membangun. Gelah semangat kalak i bas ngogesa. Labo penting kata-kata negatif. E enggo ituriken i bas paksa enda man banta. Seterusna, melias dingen mesayanglah kam. Penuh cinta kasih, e kap melias dingen mesayang. Mperdiateken kalak si deban. I bas kita mperdiateken kalak si deban, mau berbagi, menolong sesama, memberikan apa yang dia butuhkan, si lit i bas kam berbagi bersama. Melias ningen e nggit ermediate, kepate ermediate ras erpemere. Melias bagi Tuhan Yesus melias man banta, isampatina i bas kesusahenta. IangkatkenNa persoalen perbebenta, iselamatkenNa kita, ermediate kal Ia man banta seh bas paksa enda. Bage me new normal, Moria si ikelengi Tuhan, melias, mesayang, man anak jabu, man teman-teman sapih Moria, man teman sada perpulungen, man masyarakat, meliaslah kam. New normal, hidup berbagi. Di tengah COVID, melala kal kalak si membutuhkan penampat. Moria GBKP mari terus menerus mau berbagi. Melias, enda new normal si iharapken man banta kerina. E maka seterusna, erdahinlah kam bagi arusna kam erdahin. Tidak menunda pagi, kedun. I bas masa-masa Covid pe bagenda, erdahinlah kam. Tapi ikuti protokol kesehatan ndai. Ras kai je, i bas kam erdahin e guna ncukupken keperlun geluh jabundu, bage pe gelah lit si man buatenndu nampati kalak si deban. Perlu kal kepeken kita erdahin, motivasi bekerja guna meningkatkan sejahtera bersama. La guna dirinta. Kita erdahin guna banta saja. New normal, tidak egois, tidak memikirkan diri sendiri, la ngukurken sejahtera jabuna, tapi new normal ngukurken sejahtera bersama. Erdahin kam. Enda si ikataken Paulus, hidup new normal. E maka, si terakhir ikataken i jenda, hidup new normal seperti Kristus. Bagi Kristus. Kam enggo selamat, kam enggo terkelin, kam enggo iangkat jadi anak-anak Kristus. Kam me kula Kristus. Jadi, berlakulah seperti Kristus i tengah-tengah kegeluhen si tep-tep wari. Enda me bahan PA-nta wari enda. Jadi, menerapkan new normal i tengah-tengah kegeluhen. Labo saja new normal si bagi kataken pemimpinta ndai ngenca, tapi new normal bagi si ituriken i bas kitab Epesus enda. Kalak si ngasup ndalanken Kata Dibata e megegeh, sehat, ngalaken erbage-bage persoalen perbeben enda. Covid banci saja tetap ada di tengah-tengah kita, tapi kita bisa dimenangkan dengan hidup new normal. Moria si ikelengi Tuhan. Tek kami, alu kita ndalanken new normal enda, berbicara yang benar, sungguh-sungguh, kataken si mehulina, berikan dukungan kepada teman, nggit nampati teman, pasti kita bisa sejahtera bersama. Kita dimenangkan, menang kita naluken Covid ras Corona enda kerinana. Tuhan si nampati kita, i bas kita er-PA wari enda. Tuhan si masu-masu kam, hiduplah new normal Moria GBKP. Amin. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tenang, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku, mehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Pandemi Covid-19 pe, Tuhan. Mindo kami gelah Kam si campur tangan, Bapa. KuasaNdu kap la ersibar, Tuhan. E maka Kamlah si mereken serpang pulah man kami, Tuhan, man bangsa kami, Bapa, bage pe man doni enda, Tuhan, gelah banci erleka virus corona enda i bas doni enda nari, terlebih-lebih i bas Indonesia enda nari, Tuhan. Gelah alu bage, Bapa, banci ka kami ndalani kegeluhen kami bagi biasa, Tuhan. Labo ngasup kami erbahan kai pe, Tuhan, tapi erpengendes ngenca kami man baNdu, Tuhan. E maka, mindo kal kami man baNdu, Tuhan, gelah Kam si nampati para ahli kami, guna ndatken vaksin COVID-19 enda, Tuhan. Bagenda me pertoton kami enda iendesken kami man bandu, Bapa. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kadang Tuhan memberi cobaan berat, ujian datang dalam bentuk apa saja. Ketika kita sedang terlena, ketika kesombongan tak terkalahkan. Bencana datang menyapa dengan rasa kesombongan kita seakan tak berdaya. Bungkam seribu kata, deraian air mata tak tertahan. Dunia sedang berduka, manusia sedang